السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبك نستعين ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد. Muntuwina wako Basra anagula msungu ana wokongola kwa mbili amene dzina lake nali Husna. Msungu anayu analinso wodzi wa kuimba bwino, kusewera nyimbo komanso kuvina. Pamene anakwera naye mngalawa kulowera kwawo ku Basra nthawi ya usiku, kuluyu anayimirira nkuyamba kugawa mowa kwa onse okwera chombocho, ndipo anati kwa msungwana uja, tiimbireko nyimbo ewe Husna. Msungwanayo anayamba kuimba ndi kuvina, uku akusewera nyimbo pamenepo kuti anthu okwera ngalawa ija atalezera kwambiri. Pakona ina ya chombo chija panali mnyamata wina wangwiro yemwe anali kuwerenga Qur'an, ndipo anali wopewa malo a machimo. Mkulu uja atamuona mnyamata uyu anabwera pafupi naye kumulankhula mwachipongwe kuti, nyamata iwe, kodi palinso mawu ena okoma kuposa awa kuimba msungwanayu? Nyamata anayankhula kuti alipo. Kuluyu anati kwa msikana uja, khala chete Husna. Ndipo anati kwa mnyamata uja, tiyeko panga mawu ako timvere. Mnyamata uja anayamba kusoma mokongola maaya a Allah okuti, qul mata'u dunya qalil والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. Nena, chisangalo cha dziko lapansi chochepa, koma moyo omwe uli khuza ndi wabwino kwa uyo woopa Allah, ndipo simuzaponderezedwa ngakhale pa chinthu chaching'ono monga ulusi wa khoko la tende. Kulikonse komwe mungakhale, imfa ikupezani ngakhale mutakhala malinga olimba. Maaya amenewa anamugunda mtima mkulu uja ndipo anafewa nawo kwambiri namujenjemeretsa. Ndipo anataya chiko cha mowa uja madzi uko akuti ndikusimikiza kuti mawu awa ndi abwinodi kuposa zija ndimamvera zija. Kodi uli ndi ena wonjezera apa? Nyamata anati zilipo. Ndipo iye anawerenga maaya awa, wakulil haqqu min rabbikum فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. Ndipo nena kuti ichi ndichoonadi chochokera kwa mbuye wanu, choncho yemwe akufuna akhulupirire ndipo yemwe akufuna akanire. Ndithudi ife tawakonzera anthu opondereza moto womwe mpanda wake ukawazungulire. Ndipo ngati angadzapemphe thandizo, adzathandizidwa ndi madzi otentha kwambiri omwe adzasupule nkhope zawo. Chipirenji chokumwa chimenechi ndipo ndiwo oyipa zedi malo otsamira. Apa munthu uja ananjenjemera kwambiri, ndipo anataya mowa wonse uja mnyanja naphwanyanso chitoliro chija. Anamuza msungwana uja kuti basi zipita ndiwe wamfulu. Atatero anasunta kukhala pambali pa yekha nabwezera mawu oti astaghfirullah, astaghfirullah, kuthandaza kuti ndikupempha chikhuluko cha Allah. Mawu awa ndi abwino zedi kuposa zija nali kuchita. Kenaka anamfunsa nyamata uji kuti, nyamata iwe, kodi pali kuthekera kwa munthu ngati ine kuti Allah kundikhulukirira?
nyamata huyu ataona kuti muntu huyu mtima wake wafewa, ndipo ziwalo zake zadzazidwa ndi kuopa Allah. Anamuwerengera mawu Allah oti قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Nena, inu akapolo anga omwe mwazichitira nkhonoka zoyipa, musataye mtima ndi chifundo cha Allah. Ndithudi Allah amakhululuka machimo onse. Ndithudi Allah ndi wokhululuka komanso wachisoni. Munthu uja anatenga mawu awa nayamba kuwabwezera uku akunjenjemera, ndipo kenaka anakomoka nafera pompo. Yemwe akusimba nkhani akuti ndikulumbira mwa Allah, ndithudi chombo chomwe anakwerachi chinayenda paka kukafika kwawo ku Basra, koma thupi la malemuyu silinaonongeke kapena kufufuma na pang'ono pomwe. Iwe yemwe wadumpha malire a Allah kugwera mmachimo, kenako kunchita manyazi kusiya ndi kuwatarikira, sangala ndi mawu a Allah makurani yake akuti in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Ngati asiya kuchima akhululukidwa machimo awo amene anatsogola, amene anapanga kumbuyo. Tiyeni tonse tilape, tisiye zoyipa zimene tikupanga, tibwerere kwa Allah wathu. Allah wathu ndi wokhululukira wachikondi. Iye afuna atikhululukire, iye afuna atilowetse ku janna yake. Tiyeni tonse tilape, tibwerere kwa Allah kuti tonse tikalowe ku janna. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.